Хаттар ду, зудчун куьг лаьцна нахана юкъахь дӀаваха мега аьлла. Делахь бакъдерг ала деза, хьалха и тайпа хаттарш хилла дацара вай, и тамашийна хаттар ду. Делахь кхолладеллехь жоп дала деза цунна аьлла, иштта цхьа жоп луш ду-кх ас цунна. Цкъа делахь, иза вай гӀиллакхаца, вай амалца догӀуш дац. ШозлагӀа делахь, бусалба дино тӀедиллина дац куьг лаций дӀагӀо хьайн зудчунна аьлла. Цундела хьайн зуда хьайн зудчун дола дан деза, амма хьайн зудчунна куьг лаьцна нахана юкъахь лела мегар дац. И хаза дац, и гӀиллакхехь дац. «العادة محكمة ما لم تخالف الشريعة» аьлла вай къаӀидат ма ю усулул фикъхехь. Ӏадат иза хьукме ду, шарӀан и дуьхьал мел доцу аьлла. Цу кепара шарӀехь тӀедиллина дуй вайна зудчун куьг лаьцна лела? Дац. Ткъа Ӏадатехь мегаш дуй вайна зудчун куьг лацар? Дац. Ткъа вай хӀун дан деза, и Ӏадат кхочушдеш, зудчун куьг лацар Ӏадда а дитина, хаза хьайн эшахь, хьой вахча мегаш делахь, хьайн зудчун гӀуллакхана хьой гӀо, зуда чохь йити. Цу кепара. Я тӀаьхьа волавелла ма лела. ТӀаккха эцу кепара цхьаьний дуьйладалийта арадовлий вай олу. Иза кхин баш нийса хӀума дац. ХӀунда аьлча Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, шена ялсамане кхаъ баьккхина йолушшехь, ша жима зуда йолчу хенахь дуьйна йисина хилчашехь, 17 шо долуш ма ярий и йисина. Иза шен чохь Ӏийна, сан са гатло, сан са хьийза бохуша, хӀара йолчу йоьдуш, и йолчу йоьдуш, доге йоьдуш, кхузе йогӀуш, и ца лелла. Вай цаьргара масал хьаэца дезаш дац, вай цаьргара масал схьаэцийта дезаш дац. Цу кепара хьалхалера вай сахьабаш, церан хӀусамнаной, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха, цуьнан хӀусамнаной, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин. Уьш муха хилла, цара хӀун лелийна хьовса дезаш дац вай. Цундела бусалба дине ахь хеттахь, и зудчун куьг лаьцна лелар, иза я бусалба динца догӀуш дац, хӀунда аьлча бусалба динехь иштта лелийна дац иза. И Ӏадатехь догӀуш дац иза. Цундела и гӀиллакхаш, и Ӏадаташ вай дӀа а ца дохуш, я цхьа кхечу пачхьалкхехь хилча, цӀахь ца леладахь, догахь лела а деш, ма лела. Хаза дац иза. Товш дац иза. Дика дац иза. Зуда шен чохь Ӏан еза. Зуда шен чохь Ӏан еза, чохь мел Ӏа дика ду. Таханлерчу дийнахь вайна хила долу фитан и хӀун ду? Зударий инзаре чӀогӀа ойхьазбевлла хилар, майрабевлла хилар, шабевлла хилар, шайн маршо дӀакхайкхийна цара. Таханлерчу дийнахь зударий ворданаш тӀехь бу. Таханлерчу дийнахь зударий йохкар-эцар де хаза нехан санна гӀарабевлла бу. Шайн де и ша йолу хазаллий, басар-подар массо а ӀатӀар тӀе а тухий, сарчаш дӀасаккхуьйсуш, зӀенаш чохь гойтуш, тӀаккха йохкар-эцарш лелош къаьхьа де ду. Цундела инзаре шорта даьржина зина ду, оьзда-бацар ду. ТӀаккха зудчо кхиош ву кӀант, зудчо кхиош ю йоӀ. Цундела иштта оьзда йоцуш зуда хилча, тӀаккха цуьнах тера хир ду цуьнан йоӀ, ткъа цо кхин хӀун къонах кхиор ву. Ткъа цундела цу зударий хьалхе дола дан дезаш ду цу церан къонах нах, дайш, вежарш, цӀийнан дайш, иштта кхидӀа а. Девежарш, дехошна, иштта кхидӀа а. Цу кепара и гӀиллакхаш вайн юкъара дӀа ма даха. ТӀаккха и гӀиллакхаш леладе. Хьо муьлххачу кхечу пачхьалкхехь хилча, кхечу пачхьалкхехь хилча, тӀаккха цхьа дастаме ма лела. Цундела и хаттарш хьалха хир ду аьлла дагахь а дацара вай кхуьучу хенахь. Зудчун куьг лаьцна муха мегар ду? И мегар дуй, и хаттарш хьалха хуьлуш ца хилар. Оцу кепара хьалха, масала, хӀусамненаций воьдуш валахь, и тӀехьа хаьара охьа. И хьан, ткъа хӀинца зуда ша а йоьду и хохкуш. И цо хӀун гойту? Тега амале дӀайоьду иза. Цо дӀа тӀаьхьара дӀайолало иза, таг собар делахь, со яхана йогӀу хьуна. ТӀаккха буьйсанна хьа ца йогӀуш хуьлу иза. Пхьуьйрачу хенахь схьа ца йогӀуш хуьлу иза. Хуьлий? Хуьлу. Аьлча ша майралла йолу. ТӀаккха цо кхиош йолу йоӀ, цо иштта го. ТӀаккха цо кхиош волу кӀантана иштта го. ТӀаккха хӀокху кӀанто шен зудчунна гойтур ду, иза йоӀ ву, ша маре яхча, шен цӀийнан дегара доьхур ду иза. И долуш чӀогӀа эрча, осала, пайда боцчу долу и хӀума. Цундела шен юьхьанца сацо деза. И шарӀан дуьхьал доцуш долу гӀиллакх, Ӏадат, и ша долу хӀума лардан дезаш ду, лело дезаш ду вай нохчий. Цундела шаьш миччанахь далахь, шайн зударий долу де, тӀаккха куьйгаш лаций ма лела, иза мегар дац. Шеко яц нагахь санна и латта луш яцахь, я цхьаъ далахь кхин, я цхьаъ охьайоьжжехь. ТӀаккха-м Схьа ца эцчи, дарбан цӀийне йига езахь, ца йигчи, хьо ца волу. Амма вуьшта цхьаьний, хӀун ду хьажа, самукъаненна арадаьллера тхо шиъ, ши куьг лаьцна бохург, цхьаьллиг цхьана метте дилла мегар долуш хӀума дац иза, ледара гӀийла хӀума ду иза. Къонахашкахь товш хӀума дац и, кхечу нахана шаьшиъ гайта а гойтуш, шаьшина юкъаметтиг, шаьшина безам гайта а гойтуш, иштта лелар. Валлаху аӀлам.